Hiya, fi di Tom, dwi'n gweithio adran Chwaraeon yr Urdd. Dyn ni yma penwythnos yma ar gyfer gael y nofio cenedlaethol yr Urdd. Dyn ni yma pwll rhwng Wadl Caerdydd. Dyn ni wedi cael dros 1,500 o nofwyr o pob rhanbarth Cymru wedi dod yn cystadlu dros y penwythnos yma. Ysgolion cynradd a uwchradd wedi dod yn bell i cystadlu fel pwy yw'r gorau yn Cymru. I'm the National Event Volunteer Manager for Swim Wales Nofio Cymru. This event for us is really important. It's an opportunity for the Welsh language to be recognised and the Welsh schools to take part in a national swimming competition. This event also has inclusive para-swim, so that means that our disabled or Paralympic swimmers can also compete. This year we have swimmers with physical impairments and visual impairments taking part. We actually have 3 times the number of swimmers that took part last year competing this year, so it's great to see that number on the increase and on the up. Hi, I'm Lily Rice, I'm 15 years old and I'm the Women's WCMX World Champion. I'm here today at the Urdd Swimming Gala doing a different sport. I competed in the 100 metre freestyle and the 100 metre backstroke. I came first in both of mine, so I'm really happy with that and I've had a great day here today. Bod yma heddiw yng Nghaerdydd i gefnogi digwyddiad yr Urdd yma. Maen nhw'n cynnal twrnament cyntaf pêl-fasged Chwaraeon cynhwysol. Mae fe'n bwysig bod yn gwneud ddefnydd achos bod fe'n rhoi siawns i pawb fel pobl dan ogledd a pobl heb. Mae heddiw yn meddwl bod ni'n gallu cael mwy o cyfleoedd. Mae'n rili braf gweld y cynnig mae'r Urdd yn datblygu ar gyfer pobl gyda anableddau ar draws Nghymru, a dwi'n rili edrych ymlaen i gweld ble bydd yn mynd yn y dyfodol o ran cynnig nhw yn maes chwaraeon. Mil o bechgyn a merched o bob ran o Gymru dod i Caerdydd, i Poncanaf yma, i chwarae cystadleuaeth mwyaf sydd byth 'di bod yng Nghymru. Mae cystadleuaethau fel mae'n pwysig i'r Urdd oherwydd mae'n rhoi cyfle i pobl ifanc o bob ran o Gymru dod at ei gilydd, dim jyst y cystadlu ond y cymdeithasu, dod i nabod ei gilydd, a gweld safon ffantastig o rygbi'n cael ei chwarae dros yr wythnos. Mae hwn yn un o'n amrywiaeth o weithgareddau ni'n cynnig yn aelodau ni. Ac hwn yw siŵr un o'r pinnacles lle mae'r cystadleuaeth cenedlaethol saith bob ochr rygbi mwyaf yng Nghymru, a mae hwnna mewn partneriaeth ar WRU. Ni ddim gallu gwneud hwn heb yr Urdd. Ni'n gweithio'n galed gyda'n gilydd. Ni'n cwrdd eitha lot drwy'r flwyddyn i edrych beth gallu gwneud i datblygu plant i gweud y gwir a gweithio da nhw a wneud yn siŵr bod nhw'n mynd adre o llefydd fel hyn a meddwl pethau dda ynglyn â'r gêm.
falle bys chi ddim yn credu hyn, ond dwi wedi wario Sevens i Cymru blynyddoedd nôl. A dwi'n un peth sy'n bwysig gyda Sevens, mae siawns i'r merched o i'r chwaraewyr i wario gyda lot mwy o lle, i ddangos beth sy'n gwneud, i redeg gyda'r pel, a mae'n mor bwysig cael y sgiliau'n iawn. Y peth gorau ynglyn â'r gêm saith bobl yw datblygu sgiliau. Pan dwi'n edrych ar y gêm, y sgilio paso, taclo, redeg, sgorio ceisau, mae mwy o chances da nhw i wneud hwnna yn y gêm saith bobl na'r gêm arall. Mae lot mwy merched i wario rygbi nawr. I ddod i fan hyn heddi i gweld y merched i wario, dangos dim dwi'n lot o merched i wario, mae'r samwr wedi mynd lawr well, a dwi'n gweld hynny nawr gyda'r merched ifanc sy'n dod trwyddo i'r garfan Cymru. It just shows that barriers are being broken and we're allowing girls to participate in rugby. It's so important for the growth of the women's game, and I wish I had this when I was back in schools. Ni oedd tro cyntaf da ni'n gwneud y cystadleuaeth ar gyfer yr anabl, a mae hwnna'n bwysig iawn i ni bod ni'n datblygu yr arlyw o bod ni'n cynnig o fewn yr cystadleuaeth rygbi yma. I think we've had 5 teams turn up today now, so that's a start, and I think it's absolutely brilliant to see these guys joining in a massive tournament like this. I think it's such a good platform for them to get better, and hopefully now this will continue year on. Wel, mae'n greu. Dyn ni'n rhedeg Project Legacy mewn partneriaeth efo'r WRU ag y Cyngor y Sir i roi cyfleoedd i plant yn ardal difreintiedig y ddinas i cymryd rhan mewn chwaraeon ac i cymdeithasu fo'i gilydd. Yeah, the Legacy project is something that we're really proud of between us and the Urdd. We work in a 12-week block across the southern arc of the Cardiff City, working in areas that predominantly don't play rugby in sport, and we deliver rugby on a weekly basis to young children. Us and the Urdd, we come together and join forces through resource and experience and expertise of staff, you know, and delivering those sessions in the medium of Welsh is really important for us. Un o'r bwysig fel i datblygu chwarae fel fi, os bydd fi ddim chwarae fel tournament bydd fi ddim cael dim clem o saith bobl neu unrhyw beth. Mae'r plant moyn bod yma, maen nhw wedi weld Gymru wneud yn dda, a nawr maen nhw moyn dangos beth gall nhw wneud hefyd, ond falle chwarae i tîm Gymru yn y dyfodol. Mae'n ffantastig i weld dau mudiad genedlaethol yn dod ati i gilydd i creu rhywbeth sydd yn mynd i tyfu o flwyddyn i flwyddyn, a dyn ni'n prawd iawn o'r partneriaeth ac mae'n mynd i fynd o nerth i nerth, dwi'n siŵr, dros y blynyddoedd ddod. Fi arfer chwarae pêl-droed i'r Urdd. Red, white and green for the Urdd. Mae'r Urdd yn bwysig i fi ac i Cymru. Dwi'n cefnogi'r Urdd. A chi? Mae gen i atgofion braf, cefnogwr yr Urdd. Hei, Mr Urdd. Cefnogwch yr Urdd efo het coch gwyn a gwyrdd. Dwi'n cefnogi'r Urdd, ydych chi? Over 4 million people have been Urdd members, and I'm one of them. Hey, Mr Urdd, Mr Urdd. Please support if you can. Helo, shwmae, Nigel Owen sy'n ma, a cyfle chi nawr i brynu un o hetiau'r Urdd yma. Bwysig iawn i helpu godi arian i gefnogi'r Urdd, achos maen nhw'n rhoi siwg i mynd o gyfleoedd i bobl ifanc a bobl o bob oed. Nag dim ond y canu a'r adrodd, ond hefyd yn y mil chwaraeon hefyd. Felly, prynwch at a cefnogwch. Dyma'ch cyfle chi i gefnogi'r Urdd drwy byrnu un o rain. Mae Urdd wedi bod yn cefnogi'n plant ni, wedi cefnogi ni, yn pobl ifanc ni ar hyd y blynydde. Dyma'ch cyfle chi i helpu nhw boes drwy byrnu un o rain. Chilgon heti, nawr mae cyfle chi cefnogi yr Urdd wrth pyrnu nhw, a gwedwch wrth o'ch ffrindiau chi gyd wneud yr un peth.